Singgalang, demikian bacaan. Kito ansua basilambek sambia manunggu nan jauah datang nan dakek tibo. Oi, lah malam lalai, oi, oi, Tuan, oi. Di ma nyo, oi, yo kini lalai, ai, nan kanduang. Itulah di den, ai, den dinyo lalai, ai, kanduang. Oi, malaki nan jauah datang, dan masado nan iko dulu, kito alai, alai dahulu, kito alai ragu den inyo den, inyo alai, oh Tuan. Tali ka kami rantang panjang, dek ma nambek bani, tinyo alai, alai rama, tinyo alai ragu den, inyo den, inyo alai, oh Tuan. Oh, sebentar dulu. Ayo, selamat malam, selamat datang, Ustaz Kari Al-Bukhari. Di dalam itu juga. Ucapan selamat malam, selamat bagurau samalam suntuak kepada mamak di dunsanak, kawan-kawan sapagurauan, ketek dan sabinamo, kadang indak tibo kan gala. Dapek salam dari Mak Dengkang, Mamak Putra Kurai, Putra Danau, sarato Mas Kari Samiapi. Bawa terang ulang pantun bila baliak. Up. Askari kan lai datang, Putra Danau kan lai, bilo alai maamik baitu, pulo alai ragu den inyo den, inyo alai, oh Tuan. Tali ka kami rantang panjang, dek ma nambek bani, tinyo alai, alai rama, tinyo alai ragu den, inyo den, inyo lai, o Tuan. Oh, duo pasan sakaligus. Partamo dari Mak Askari Sawik Api, Mamak Putra Danau, Mak Lenggang, Saira Duduak, Mamak Putra Kurai. Ulang nan itu naiak baliak Putra Banjar, sabab kan babeh tu. Inyo anak dendang baru, awak pagurau baru, lansuang tahu jo namo awak, rancak suaronyo ulang baliak. Pasan kaduo dari Mak Ame, Mak Marhun, Mak Jamari, sarato Mak Iman. Disaponyo Mamak Nakan, tolong ulang naiak urang itu baliak, pantun buliah diduka. Dari Mak Ame, jo kawan-kawan, salamaik bagadang samalam suntuak, kabake Mamak jo dunsanak kawan-kawan sapagurauan. Oh. Oh, batujuan dari Mamak Putra Danau, ulang baliak nan bapantun sabanta ko, nan badendang sabanta ko Putra Banjar, di ma kampuang sia namo, dek awak baru pagurau baru. Pasan Mamak Putra Danau. Oh. Oh, batujuan pasan katigo dari Mak Lenggang, rancak tu kawan ambo Putra Danau. Anak dendang baru batamu kito. Ah, ya. Mak Askari Sawik Api. Awak pagurau baru, lansuang kenal jo anak dendang baru pulo batamu jo kito. Lansuang disapo, rancak tu mah. Pasan Mak Lenggang. Dari Mak Kari, Mak Amih, ya. Sarato Mak Amih, pasan kalimo. Salamaik malam, salamaik bagadang samalam suntuak, kabake Mamak jo dunsanak, kawan-kawan sapagurauan. Dari Mak Kari, sarato Mak Amih pulo. Oh. Cuma saketek pasan dari Mak Marhun kabake Mak Lenggang. Kalau nan namo lah pihak-pihak kenal, kito lah perkenalkan tadi di Budi. Nah, status baa Mak Lenggang, bialah Mak Marhun mananyo status. Pasan Mak Marhun. Ah, itu je nanya dia. Dek Mak Amih jo kawan-kawan, dek Da Putra Danau kan lai pulo, lai Da Askari kan lai tibo lai, ragu den inyo den, inyo lai Mak Lenggang. Kalau namo kan bang tanyokan, dek Da rancak basalam bilang kito alai, Da bilang kito alai, ragu den inyo den, inyo alai, oh Tuan. Cinta kau.